Lungdam lua ei, hun pha hong pia Topa'n minthanna le pahtawina tang ta hen aw. Pawlpi mite i thungetna tungtawnin ah Mangpi tawh nungkal Bowling Green ah lungdamna gospel thu va tangko in ah Topa nasepna tampi tak mu ih manin ah i thungetna le lunggulhna hong tangtungsak Topa hi cih tua lungdamna thu pulak nuam ing. In ah lungdam hang ei. Tuni tak i thulu ding pen uppih damna cih thulu ding hi. Uppih damna. Upna tawh damna bek hi lo. Uppih damna cih thu tuni in ah gen nuam ing in. Topa in i thu gen dingin a limtakin hong hopih ahih manin ah ka lungdam hi cih a masa in gen nuam ing in. Uppih damna. Lai Siangtho sung i et takte a tamzaw in i gen pen na up leh dam ding. Na upna in nang damsak hi. Topa Jesu in zong ci hi. Na up leh dam ding. Na upna in nang damsak hi ci. Upna in vantung gam hong tun in, upna in i ci hong damsak in, upna in i lung hong damsak in, upna in ah i tha hong khauhsak in, upna in lametna hong guan in, upna in hong lawpsak in, upna in hong citaksak in, upna in hong kiphalsak in, upna in hong lungnuamsak in, upna in hong gualzosak in, upna in ah hong thahatsak in, upna in ah hong thuakzosak in, upna in hong maitaisak in, upna in ah Topa vangliatna hong musak hi. Halleluiah. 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 I muh loh van kham innpi hong tun dinga upna hong guan pan leitung ah na muh thute pen na upna tungtawn a Topan hong tangsak ding hi. Up vantunga kham innpi pen maw guai, upna tawh hong luahsak ding Topa in hih leitung mahmah tungtawn na upna pen na sin ngam na zahzah Topan nang thupha hong pia ding hi. Na lamet bei hun om leh zong um in. Na lungkhamna hun om leh zong um in. Na guallel hun om leh zong um in. Na damloh hun om leh zong um veve in. Na haksat pen ni in zong um in. Na lungdam pen ni in zong um in. Na guallel pen ni in zong um in. Na tuahsiat pen ni in zong um in. Na zawngkhal pen ni in zong um in. Na gentheih pen ni in zong um in. Na maizum pen ni in zong um in. Mi gensiatna, mi langbawlna, na khanat na tuak pen ni in zong um in. Hong thei Topa hi. Pasian in tuni in ah guai, tuni mi khat in thu hong dong in ah, gamlapi panin ah Pasian nasem khat in, "Siapa, thu khat hong dong nuam ing, hun na ngah hiam?" ci. "A lai sai, ngah lua ei," ci. "Nasia takin hong gensia khat om in, ka na phisian tam?" hong ci lai zang. Ka lai phisian dek lo ve. Phisian peuhmah lo ding. Leitung bup in nang gensia leh zong, nang gen ding leitung bup thu hi lo, nang gen ding Jesu thu hi. Ka ci lian hi. Bang hang? Pasian nasemte pen ei man maw man lo cih hong thei pen mi hi lo. Man maw man lo, hih pa hih nu Pasian nasempa a dinmun, a thugen, a lasak, a nuntak khuasak dan man maw man lo cih hong thei pen vantung pan Pasian a teh, Pasian tawh na kizopna a man nak leh leitung hong kigen khempeuh hih ci-a zong phisian vet ken ci kei. Topa muhna na dinmun a man ding a thupi in, tua mi muhna a man a thupi masa lo hi. Bang hang nang hu hong kawm Topa, ama na hong sepsak Topa, na man ding thupi, tua pa na sem na hi teh, tua pa ding nang na man ding thupi a, tua mi khempeuh a ding nang man zo zenzen lo ve. Topa Jesu zong man lo a sa dimin om ve leh ka ci hi. Ute naute, tuni in ah na upna in tuni in na ci hong damsak ding hi. Na upna in hong thahatsak ding hi. Na upna in gualzosak ding hi. Na upna in hong daupaisak ding hi. Na upna in hong khansausak ding hi. Na upna in na neih lohte hong neisak ding hi. Na upna in na guallelhnate hong gualzosak ding hi. Na upna in hong citaksak ding hi. Na upna in hong kiphalsak ding hi. Na upna in hong thuakzosak ding hi. Na upna in na nuntakna hong lamsang ding hi. Na upna in leitung hong zosak ding a, na upna in vantung tun lai ding hi. Khut beng lai ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin eite pen leitung muhna tawh kalsuante hi loin upna tawh kalsuante hi hang. Hih leitung muhna, inn le lo, neih lam, sum le paite tung khawngah i upna a nga dekte hi loin tuate khenga Topa itna tung a ngate hi hang. Leitunga na muh zawh loh, tun gen na hih lai ke tun Myanmar nei kai ve. Lai Siangtho hi ka sim ding cianga neu lua mahmah ahih cianga ka mit tawh ka sim takteh tua ahih manin cihte pawl bang pen kimu lo ahih cianga a mal kitel lo ahih cianga i heh suak ahi. Myanmar bulh lehang kitel ahih maninah na upna, Jesu itna na upna sungah koih lecin guai, na muh lohte hong kitel sinsen ding zen ahi ve. Na nuntakna khawng, na thanemna khawng pen maw hong kitel sitset ding. Tua ahih man tunin i upna tawh kalsuanna bek hi loin tuni a i thulu ding pen uppih damna. Uppih damna. Upna tawh damna bek hi lo. Uppih damna hi ngeu ding. Halleluiah. Uppih damna. Nang um in a, a um lo khat i upna nang huh thei. Nang na up zawh loh hang mi upna khat na uppih zawh leh na nuntakna kilamdang ding. Na up zawh loh hang mi upna khat uppih ding. Na up zawh loh ni nangawnin upna nei mite in nang hong huh thei, na ci hong damsak thei, na ma hong kihongsak theih manin tuninah uppih damna thu simkhawm ni in hehpih, a Lai Siangtho tang pen, hih thu pen Lai Siangtho sungah Mate in zong gelh, Marku in zong gelh, Luka in zong gelh ahih cianga hih i sim ding pen Luka Lai Siangtho sungah pen i vekin a sim sawm ni na, i vekin a simkhawm leiliai dih ni, i vekin a khaiguai dingse dih ni. Topa kammal i simna sungah maw dingse leiliai dih ni ei. Khai le mu zo vang maw? Mu zo vang ei. A mu zo lo hiam le, nei ci kei leu cin phamawh kei maw? Khai le simkhawm dih ni, khat, nih, thum. Ni khat Jesu thuhilh a om laitakin Jerusalem khuapi a kipan Galilee gam le Judea gam khempeuh panin a hong kisutuah Farisai pawlte le thukham hilhsiate ama kiangah a tu uh hi. Amaute a cidam nadingun tua lai-ah Topa vangliatna a om hi. Tua ciangin en in, mi pawlkhat in pumzaw pasal khat a lupna tawh zawngin a hong paipih uh hi. Inn sungah lutpihin Jesu mai-ah a ngak theih nadingun a hanciam uh hi. Mihonpi in a pai nading uh lamkhak ahih manin lutpih thei lo uh a, innkhum tungah a kahto uh hi. Innkhum dawn vangsakin tua pa a lupna tawh khesuk uh a, mihonpi laizang Jesu mai-ah a nga uh hi. Jesu in amaute upna a muh ciangin, khawl dih uh. Tua lian ahi ve ka deihna. Jesu in tua cinapa upna mu a cina ci lo, a zawng liailiai mi li. Hih takah bel mi lite zawn ci lo. A lai sung tangte mi li in zawng ci lian ahi ve. Tua ahih cianga hih pen koi lai thupiang hiam cih leh Topa Jesu inn Kapernaum ah Jesu inn sungah a om laitaka thupiang hi. Tua ahih maninah Topa Jesu a innah Kapernaum ah om in, tua Kapernaum ah mi a dima a paiteh amau paden pauh khempeuh kikhak, kong khempeuh kikhak in, lampi a kikhak zihziah laitaka cinapa a khantawna a dam zo nawn lo dinga cizaw, pumzaw sitseta a zawngkhalpa i ama dam ding pen Jesu in amaute upna muh ciangin cihteh cinapa upna hi lo, a it mahmah a lawmte li i upna hi zen ahi ve pen. A it mahmah a lawmte li upna. Simkik dih ni ei. Jesu in amaute upna a muh ciangin cinapa kiangah, "Lawm aw, na mawhnate kimaisak zo hi," a ci hi. Tua ciangin thukham hilhsiate le Farisai pawlte in, "Pasian tungah a pausia hih pa kua ahi hiam? Pasian lo ngal kua in mawhna maisak thei ahi hiam?" ci-in a ngaihsun uh hi. Ahi hangin Jesu in amaute ngaihsutna thei ahih manin, "Bang hangin tua bangin ngaihsun na hi uh hiam? Na mawhnate kimaisak zo hi cih ding le tho inla lam pai in cih ding koi baihzaw ahi hiam? Ahi zongin Mihing Tapa in leitungah mawhna maisak theihna thuneihna a neih lam na theih nadingun," a cih khit ciangin pumzawpa kiangah, Tho in, na lupna pua inla, na inn ah ciah in, kong ci hi, a ci hi. Amaute mai-ah tuapa thopah a, a lupna pua-in Pasian phat kawmsa-in a inn ah a ciah hi. Amaute khempeuh in lamdang sa mahmah uh a, Pasian a phat uh hi. Amaute lau mahmah uh a, tuni-a i muhnate lamdang thei mahmah hi, a ci uh hi. Lungdam ei, thukik dih ni. Guai, hih taka lim a nuai-a lim themkhat hong, lim hong lak pak dih uh, hehpihna tawh lim. Hih liliai pen i mitkha luai thei ding a maw? En leucin, hih pen a zawn tungna uh, hih lam nawla pen a zawn masakna uh, ya, mi li in zawng liailiai. Ya zawng a ci zaw pa cinin, Mangten paralyze cinah. A khut a khe a zaw. Guai, tulai dan hileh liphiat hi mawk lo ding hiam maw? Liphiat natna hi mawk ahi ve. Paralyze i ci pen khut tang thei lo, khe tang thei lo, liphiat natna. In, liphiat natna lauhuai mahmah in. Tuasa a lauhuai zaw pen kha phiat natna lauhuai zaw lai. Kha phiat natna lauhuai zaw lai. I khut khawng a kha, a kha i, kha tungto nawn lo. Topa min tawh kilam zo nawn lo. I khe a kha tung nawn lo, biakinn kitung zo nawn lo. I kam a kha tung nawn lo, kha phiat, Pasian min kiphat zo nawn lo, lungdamna kiko zo nawn lo. Tua ahih manin i bil ah maw, kha phiat natna tung leh Pasian thu zong kingai zo nawn lo, i ngaihsunsun zong a negative bekbek a kila. Tua pen kha phiat natna a neite ahi ve. Liphiat natna hi mawk ahi ve, paralyze, pumpi zaw. Hih a zawpa pen tom gen leh a si ding hi lai. An piaten zong cimtak mahmah lel ding uh. Tua ciangin ah a bangmah sem thei lo mawk ahih cianga, an ne ding hi leh zong kama bak a kul hi mawk ahih teh, innkuanpihte khat le din buaipih cih taka buaipih ding ahih cianga, a nuntakna zong tom gen leng amah le amah zong a kicimtak hun tam cih taka tam ding. Tua hanga khanglui nupi papite khong thu a gen takteh, tate khong i kam bak lianga bangmah sem zo nawn lo a, meipam a kum zawng khala ka om ding mahmah ut kengin, tua bang ka hih ma-in ah ka sih ding ka ut hi a ci ngeungeu tawm peuhmah lo. Bang hang? Bangmah sem zo lo a kum tampi zawngkhal kei a om ding pen khanglui nupi papite bang ut zo mahmah lo hi mai. Tua ahih man hih pumpi a zawngkhal pa pen a dinmun pen tuni ute naute, mi tuahsuk tuahtoh a kul dinmun. Tuni-in ah na kha dinmun pen, tu laitakin na kha dinmun pen hih pumpi a zawcip pa tawh na kha dinmun a kibat hun a om hiam? Koi munah nang zaw kisa? Na thungetna zaw maw? Topa kammal na ngaihna khawng zaw maw? Na biakinn ah Topa min phatna khawng zaw maw? Teci panna khawng zaw maw? Biakhiatna khawngah zaw maw? Bang munah nang kha phiat natna vei na hi hiam? Bang munah nang hih pa banga nang le nang tang zo nawn lo a mi huh kisam na hi hiam? Tua pen tuni-in ah hih bang pumpi zaw natna pen Lai Siangtho sungah natna lakah zong a khasiathuai pawlah a tuat uh hi. Bang hang? Amah le amah nungta zo nawn lo, amah le amah an ne thei nawn lo, amah le amah sum zong thei nawn lo, amah le amah lum thei lo, amah le amah daileng thei lo, amah le amah zuntha thei lo, amah le amah vak thei lo ahih cianga mi khat lo a amah peuhmah pen koi mahmah hehpihna zong ngah thei lo, lungdamna zong ngah thei lo, lungnopna zong ngah thei lo cia a tawntung amah pen a it ding mi a kisam den hi mawk hi. Hih a zawng liailiai mi tengin Jesu kiang tun kei henla gun sung khawng khia le a si ding hi lel ahi ve. Tua ciang nang na lungkham na cihmawh laitaka na lawm itten koi lai hong tun hiam cih pen hong it taktak leitungah na lawmte pen koi hiam cih leh Jesu kiang hong tunte hi mawk ahi ve. Na nuntakna sungah na khin khaikhai lecin maw, a hun lapin na tel khol lo hangin ah na tel taktak hun hong tung dingin mailamte nang hong it taktakte pen hong phat hathatte zong hi khin khol lo dingin Jesu kiang hong tuntunte pen hong it taktak hi ding ahi ve. Jesu kiang tunte. Zani zanin ka tupan tuangpi in ah M.Div manin ah Bangalore pan ah a nu a pa pen lungdam lo cia zan thapa ihmu lo hi se. Tapan buai master man ahih ciang amau zong a lung uh dam lua. Tua le ka makpan kamsiam khol lo, kici napi in nasia taka lungdam hong ko in ah, bang hong ci ngeungau hiam cih leh ka makpa in ah, "A pu aw, kei lel taktak ah kuama makaih ahi vet lo. Ka khan tawntung buppi a kei nangawn zong misuak zo nawn lo dingah a kingaihsun a, ahi cicippi kim lai a, tate cih thadah a kei mahmah nangawn zong leitungah mi a suak zo lo dinga a kilamen kim lai. Nong itna uh le nong pattahna uh hangin ah, tun ka tapa bang master man cih mawk. Master a man tapa bang tuzan a nei cih ka sute ka lungdam lua mahmah, ka ihmut zong suak lo hi in. Ka lungdam lua hi. Khatna ah, Jesu a it ngeungeu sung kong neih, Jesu a it mahmah pi le pu ka taten a neih mahmah, Jesu khephung hong tun tunin hong it kong neih mahmah, ka lungdam mahmah, ka lungdam mahmah in. Tua mahmah tunin ah a gen lo dom thei keng ci-in ah, tua lungdamna nasia taka hong ko in, kei zong tha ngah nong kai tua pen. Aw, kham le ngun hong pia zo het kei mah ung ei. Na zite na kiteng lai na bawng ek puan khat hong kikengsak zo hi na. Ahi zongin Jesu itna khephungah hong kipaipih kha in, tun tapasal nga nei in amau tun ah Bangalore thum lai sung sang kah tiltel hi phot. Khat in master man, a dangte nih in tun ah bachelor a man dih ta. Aw, tua na lungdam kohna le na thumuhna man in ah na tapa pen master ciang bekin khawl ken cin. Denteh a pu omna America khawngah zong nasia takin a pilna sangpi khat nei in ci cia, kamsanna no khat va nei lai kai ve. Bang hang hiam cih leh, aman a genna ah, kei le kei peuhmah ka khantawna biakinn nangawn zong a tung lo dia kingaihsun pen, zi ka neih ma-a kham theih guih theih lakah ahi cicipa a kidiah pen, zi ka neih teh Pasian a it gui khat zi ka neih khak pen ka lungdam lua cih, tua ka phawk sansan cih lungdam koh pen, tua pen bel kei ka phawk loh tampi tak phawk kha ing. Hih tuni in en leucin zia a kika velval pen inn khum vumvut le ta a khiatsukna uh hi zen ahi. A lawmteng li in zong inn khum vumvut let cih pen kua ngeina, kua ngeina ah inn khum vumvut let liangah inn sung lut ding ngeina leitung a nei khat zong om lo leitung bup ah. Ei teng mahmah zong inn khum vum vut let liang mi khat hong hawh sawm leh phui si suk a ci lo tam lo ding hiam? Inn khum vum vut let lianga mi na va hawh, inn khum vum vut let lianga cina khat hong kipuak ding cih pen tua vut let kul lo sa in ei konga mi ngak un la a ven ciangin hong pai vilal ve vua a ci lo ding vive hiam? Ahi hang a puaten a dam mengmeng ding deih, Jesu tawh kimuh mengmeng ding deih. Inn khum vum vut let kei la a mi kizawh dong ngak leh hih a dawn phei mi li teng zong a gil hong kial ding, a dong hong tak dingin a lung hong keman kha leh hih pa Jesu tawh kimu kei leh a khantawna lamet bei pa hi ding teh cih a suan ca a tawpna ngeina le ngeina, ngeina lo, dan dan lo ci om kei. A thupi penpen kong pan a lut a, paden bauh pan a lut a, inn khum vum pan a lut a, phaitam pan a lut a, mipi a heh a, a kua heh zongin, nungzuite a heh a, Farisaite a heh zongin, laitheihte a heh zongin, a thupi penpen hih zawlpa pen a khantawna lamet beipa pen Jesu tawh va kimusak ni cih ngaihsutna a nei lawm a neih pen leitung a tua sang lawm hoih zawm nawn lo hi. Khut beng dih ni, halleluiah. Guai, tua pen tu sun bang ka ngaihsut takteh, nuai, ka lungkhawng kim ngeungau, ka tha lawp piang lawp mawk ahi ve. Ka lai sai. Ei ut thu a biakinn i pai nop loh dekdek hun khawng i neu lai om thamtham in, i nute khawng in ana i bilong sikang sawn vanvan. Sunday school khawng kah maw kah lo ci a, Sunday school khan khawng a i nute khawng hong pai in hong en zeuhzeuh phei zel in i heh la suak. Tangval no lai a zawl hel a mun khat a nungakte kiang ka tut khenkhan leh ka nu hong pai ciang khat hong tawi lengleng. E, Khaipi, sang kah lai. hih lai tu lo ding, ding oh. Hong samkhia, hong ciahpih. Maizum dan ve lamdang ei tua zong. Nungakte kitaisan hiau hi phot ai. Va het lo sau hi tua velval khawngte zong maw. Tua velval khawngte i tan sagih lai khawng pen amah leitung bup ah eimah a lian pen, a thei pen, a tei pen, a hat pen, a kisak, i kisak laitak pen tan 5 pan tan 10 kikal khawng hi zen ai ciam maw. Tua ciang khat hong pai lenlen gal muh liante vel. Nungakte liang tungah khut i koih bang bel kilakhe lian ei ci pah tiute. Liang tungah ci koih kingkiang bek pen kilakhe lian. Nute hong pai phei teuteu. Khaipi na sang kah lai hi ci ei, pai lawm. Nungakte nung thupi a thet lo sa mai. Pasal cing lo hi mawk hi cia maw. Koi, tua laitak hong tua bang zek khat mah hong sawl om kei le ei thu in kigamta to pat to zau mang hen la. Hi leh a i maban pen a sawi taitai ai ta ve leh. Ang tua sawi taitai laitak a lam mana hong kha khat a om am pen a na thupi lo peuhmah nei mawk hi. Na siat gamtat khawng cianga zong hong nuihsan hiuhiau khawngte pen hong it hi dek lo. A lai a nak lungdam huai loh dan kigen zo vet lo. Hih taka a lawm teng li pen a lawmpa a it dan pen gil ka sak dan pen an khat vei taih ziau hi lo ai ve. A inn va hawh ziau hi lo ai ve. Va hehnem cih ziau hi lo ai ve. Kuai, zia banga zawn langlang ding zong maw, mipi lakah zong a uthuai lua hi lo ai aw. Zia taka zawn langlang ding khat a zawnpa la uthuai sak keng, a zawng langlangte zong a uthuai sak tuan keng. Hih ci ngai zu le cia maizum huai tuak hai. A zawng langlangte a ding zong maizum huai. A zawnpa zong maizum huai. Zia zawn ngaungau sang a inn ah lupna gei-a lumlum lel le zong cih nop huai phial dih a hiang Jesu kiang tung kei le a khantawna lumlum ding hi ven. A khantawna genthei ding hi ven. A khantawna kamsia ding hi ven. A khantawna thanem ding hi ven. A khantawna maizum ding hi ven. A lawm teng pen tong ken leng khatna ah Jesu kiang tun mawk aih teh a lawm tengin bel Jesu it hi kha ding hi. Jesu it viuveu zenzen kei leh tua Jesu kianga kongkhak a ta lo lianga lut thei lo lianga paden pava lut thei lo liang innkhum vum vut let liangin Jesu kiangah tunsuk lo dih aih teh tua mi li teng bel Jesu it ngeungau leh Jesu in hih pa lawng kha mukha limlim leh a khantawn in khut zaw khe zaw in om lo ding hi cih upna kician a nei mi lawm hoih a inn ah hawh, thu a genpih, la a genpih, tha a pia, Topa min tawh a it mi a neih khak pen hih pa khan kilamdanna hi mawk hi. An khatvei a nekpih hileh a khantawn a zaw ding hi. Sum khatvei a huh hileh a khantawn a zaw ding hi. Jesu kiang a tun lawm a neih in ah khantawn a cidamsak hi. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah. Guai aw. Amau upna hi lo ahi ve. Jesu in amaute upna a cih takteh Lai Siangtho sungah tua hi le hi lai hi le mi li ci lo. Mate, Marku, Luka a vekin a takteh a lawmte mi li a cihna gelh om ahi ve. Mi li in uphuan amaute upna a muh ciangin cih takteh a zawngkhalpa'n upna nei zo nawn lo hi ding. Nidangin zong bel a up hun zong om kha mai vem. Tua tungtang lian ama upna pen na thakhauh nawn lo zong mai ding. A upna nei kingkiang ta zongin a dam zo dinga um nawn lo zong nei mai vem. Hun khat lai bel zong um kha inteh a hiang tua ni liana pen Jesu in a lungsim khempeuh thei mawk a cianga a dam zo ding amah ki-um zo nawn lo hi ding hi. A dam bel dam nuam ding a hiang hong damsak zo inteh ci upna a nei lo zong hi mai ding hi. A hiang a zawng lengleng ten bel Jesu kiang va musak photphot leng i lawmpa dam ding hi ci upna nei a zawng ahi mawk ahi ve leh. Upna nei a zawng ahi lian ve leh. Hih teng hi upna pen nasia lua hi ven, nasia lua hi ven. Kongkhakpi a lut sawm vua le inn sungah Jesu om. Kapernaum ah Kongkhak pia lut sawm, mi a tim a om. Lai Siangtho in bang ci ei ta, lampi kikhak ci liang zen hi aw. Inn lam bang tu laitaka thuthang inn lamte bang phawkhuai zen, lampi kikhak ci ahi ve. A Jesu kiang panin lampi kikhak. Inn kongah mi a dim. Paden pauh mi a dim. Inn sungah lut nading kongvang khempeuh mi a dim. Guai. A zawngte cihtak dan pen zawng lengleng uh a, kongkhakpi ciang va tun uh a, mi a dim in na maih ca phul zawh ding hi lo. Kongkhak tuamtuam en, pai nading a vang limlim om nawn lo. A tawpna ah, hih zawn zong na gim lo peuhmah ta hangin nawngkai in khesuk mai ni na, ai maw ciahpih kik ni. Ci lel le a khantawna khut zaw khe zaw ding hi zen hi ve aw. A yang a zawngten bang gen mawk hi, amau teng kikum in, guai, i lawmpa bang ci, tiah kongkhak la bing. I huhnopsa mang a lampi om nawn lo. A paden pauh la kihong lo. Toilet la kihong lo. I lawmpa bel i itna zong tel sam in cin, hih ciangah hih cih mai nin zong i mawhna khelhna zong lian nawn ken cin, hih ciangah tuni buang i viang. I deihsakna zong tel mahmah sam lel lo diam mate, a khantawn in a zawngkhal zongin hih ciang i tuni sam i viang lampi ei gina lo nai kei ven, a lampi om lo hi ven. Ci semsem le zong a kuan mawhsak lai zang ding ahi a, a mawhsak ding leitung khat om lo ding hi. Jesu in zong mawhsak lo ding hi. A yang guai. Amaute in ngaihsun. Lawmpa hi kici nusiat leng Jesu tawh kimu kei mawk leh, Jesu khe phung tun kei mawk le hang, i lawmpa a khantawna khut zaw khe zaw ding. Khatvei i huh hang huh tawntung zo lo ding. Den ciang a maban ding bing luaite a Jesu limlim tawh i kimusak himhim dih ni ci lunggulh in a tawpna ah ngeina tawh kituak lo. Innteekte deih zong hi lo. Innteekte ngeina zong hi lo. Tom gen leng inn susia ai ve. Inn susia ai ve. Tom gen leng a guta sen hi mawk ai ve. Inn khum vumvut let ci mawk hi ve. Tua inn khum vumvut let ding a kibawl hi zenzen lopi. Guah zu le a tal hial ding kibawl pen vut let. Inn khum vum a nuai pan vut hi lo, a tung pan vut let. A tung pan inn khum vum deih taka vut let suk aite, inn sungah mi a dim a om kei pen nang nawngkai lo mahmah ding hi lai zen ai ve tua pen. Inn khum vum vut let. Tua pan a puan tawh khesuk in, a inn uh bel sang lo lo dia ve, sang le lawmpa zong khesuk le baih lo veve dia tua zong maw. Inn khum vum pana puan, a puan uh zong sau hi ding ai ve, a mong taka len hi ding ai ve. A mong taka len in khesuk in Jesu mai lian a tunsuk. Tun a dang khat hong lak dih vua, hehpihna tawh lim khat. Amah, a tawpna penpen, a tawpna penpen, a tawpna. Hei, tun hi lai-ah Jesu mai lian tusuk lian. Lawmte zong lettama siam, a upna uh pen maw tang paisak ahi ve. A Jesu bel mu loin a thawm a hiau inn pua pan a ngai cianga, koi lai pawl a om tam maw ci, amah dak zawh dih mi a dim a dim ahih cianga, koi lai pan khesuk leng Jesu mai lian tu ding hiam cih pen, a Jesu mai lian tu kei leh lah a mi a huak kisa a kigen zo lo a, mi a dam nuam a dim kha a mah cianga, a Jesu mai lian a va tusuk kei leh zong a Jesu in zong na hopih khol lo lai dih cia cin. Lawmten zong, nguai, upna taktak tawh na sep takteh khesuk in a Jesu le mi kikal lianah tua cina pa khesuk lian. Jesu in hopih, mu, hopih, hopih lo a phamawh ding a mai-ah kitah. Hih tak a thupi penpen bang, khut zaw khe zaw khantawnna mi lungkham ding pa pen Jesu hopih lo a phamawh dingah a mai-ah kitah. A mai-ah kitah. Hopih lo a phamawh ding a mai-ah om. Hi ve aw. Hi ve. Hia taka kongkhak kei khawng khesuk hi le Jesu in delh phei ngaungau khol lo ding hi. A Jesu mai-ah mi tawh kikala khesuk ahih cianga hopih lo phamawh hi. Jesu tawh a kinai theithei a omte mah Jesu in hopih masa hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu tawh a kinai theithei. Amau teng zong innkhum vum pana khesuk valval ai tua, tua innkhum vum pana khesuk takteh Jesu in maw, mu, nai muh, gamla muh le sam phei lo ding ai ve. Sam le zong ama tha pai thei lo tektek. Naimuh hi mawk hi. Jesu naimuh ciktek. Naimuh ciktek. Mai kum a i ZBCA gambup khawmpi ding pen ei kiang dei cianga, zin 1000 kim pha dei cianga, i biakinn ding i lungkham lua. Ei a la mi 1000 ta nai lo deuh ahih cianga, bang cih peuhmah ding hiam ci a i lungkham. Crowne Plaza pi i va dawp zen leh, tuaten ko i upadi ah, hih Crowne Plaza pi i a hall a kizat theih nadingin hotel khan 400 bang zat kul hi. Tua hotel Crowne Plaza te pen khan khat teh, zan khat teh dollar 200 kim tung ahih cianga, hih a pam a zan khat a dollar 150 tam peuhmah ahih cianga, tua la i gambup pi i khualna tawh en zong haksa sa. Koi peuhmah ah a hall om ding hiam aw? Southeast Christian Church bek en pawlpi lianpi i Louisville khuapi sungah a tua ding bekah en ngaihsun. Southeast Christian Church pen pawlpi 20000 bang i teh tua. Tua kawm mai ding maw lo ci a pang khat khawng, hall khat khawng kawm zo tam ci. Dek khuatkhuat sa lungkham kei. Tua leh zingsang khat tua dinga lungneu thingtheng taka zum sungah thungen kawma ka tut hithiat leh i Sydney zawlpa Chris in ken phone lut liat. Sang, "Hello, Pastor Khai," ci, "Hoi," ci. Zan halin i biakinnpi mi 1300, 1400 kikhop nadinga i hotel a lem lo de cia. Louisville khuapi sunga biakinn lian kuam tam aw cia, pawlpi nam tuamtuamte biakinn lian koi om diam ci ka kankan leh Saint Matthew Tuiphum biakinnpi i pam ah om in. Tuate i a pen tutna 1500 om in a, a pastor pa tu ka kiho leh interest mah ung, seiuan sa ung, tua bang dante om leh ong ci lian e teh, a cin. Amah tua ong pia hi na, ong kawm ci nai lo. A pastor pan tua bang dan ahih leh ko zong seiuan sa mah nu ngei a ci bekbek i Sydney pa nuam lua ling kei nei ta. Deihsak dan khut beng dih nei guai na sa lua. Guai. Hih a zawng liailiaite upna mah i lawmpa nei dan hi vaw. Ei teng peuhmah kumpi lamah kei a kipan ka kimuan loh dan a kigen zo vet lo ahi. Hih a zawng liailiaite pen, hih a khut zaw khe zaw pa, a khut zaw khe zaw pa pen amah a tang thei nawn lo pen. A zawng liailiaite upna cih dan a. Lawmpan, ahi zong mah na lungdam zaw mawk. A pastor pan seiuan sa ung ci ei. Ong cih pen amah nuam lua. Ai, ong kawm nung a ci nai dek lo. Seiuan sa hi phot ei. Tua leh kei zong om thei nawn lo ka hih ciang, aw hi maw cih khit teh. Website ah meksuk, Saint Matthew pawlpi cin website ka meksuk tak teh a lei sang. Kia sang in gei cik tek a, nidang a hih biakinn nak let khe peuhmah bembam sia ta zen cia, na sia ka sak luat khat. Tua sungah pawi khat va pai ngei kai ve. Tua na hi lian. Kei zong ia om thei nawn loin a biakinn kim mahmah va kimvel dih dingin, va en mawi limlim dingin, a mi zong om le zong a sung khawng zong va en gawp dih dingin, a tutna khawng om mah hiam, a pastor pa khawng tawh kimuh theihna lampi om le zong va kimuh gawp dingin, a kimuh theih kei le zong a om peuhpeuh khat bek a zong a piada khat a zong en ai a khat peuhpeuh a om peuhpeuh tawh va kimuh dih dingin, ka kimuh kei le zong a biakinn limlim upna tawh va kimvel dih ding ei cia. Pheksa dip bang kolianga kei zong motor start va pai. Pai le a lai. Tua biakinn tua bang kemkama lian en zong a biakinn sungah lut nai loin tua a pama hall neu khat a pawi khat ah na, Mangpite neu lai a vai khat a mawi cia tua bekah i pai khak hi na. Ka lai biakinn na se zen mah se le ci tua teng tawh va om. Lut to, pai to dildel. Tua le nupi khat na om, nupi khat na om in, nang koi pan na hiam cin. Kei ia Pastor Khai hing in a, hih biakinn na en nuam ang pai hi. Ci lian le, man la ong en kei, koi ci dan hiam ci. Biakinn a hall ang lak un. Ka va pai le biakinn sungah nupi khat in biakinn sung na puahpuah. Ka et le, ka lai sai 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 sai. Ahi bang Louisville ah Southeast Christian Church lo buak a dang a na om lai thong maw le biakinn lian hi bang. Na se lua than nih ka lai sai. A mawk a pulpit tung bang peuhmah pen i biakinn sung cia bang a pha khin ta hin maw, a pulpit bekbek zong. Kal a tutna la sawisuk didiai. Project PowerPoint screen pi la a pang le pang ah a lang tuak a om. Kha lai sa ta. Hoih sa mei hi biakinn. Tua le, tua takah nupi nun hong pai phei. Nang koi pan na hiam? Kei pastor kha hi ing in ah. Hi takah pastor pa tawh a kimuh theihna lampi om thei ding hiam? Ka cih leh, hong paipih ning hi. Paipih vingveng. Tua le pastor pa phone set. Hia, Sydney pa Loyal Chris i hong gen pastor kha in ah, hong mu nuam hong pai. Na kimu thei ding hiam? Cih le pastor pan, kimu thei nung ei, amah hong pusuak. Kei pastor Allen hi ing ei. Ka ni kio. Biakinn pi va en dia hong ci pah. Biakinn pi hong ngetpih. Mi bang ya tai hiam ka cih leh, 1500 ciang nuam ta ta thei hi ci. A lai sai. Ka ci bang ling keuhkeuh lungdam dan pen. A lai sai ka khuasik mul bang a tho liang ka lungdam dan tua ni a pen. Tua ciangah meeting room ding, an nekna ding cih khawng om zihziah. A lai sai. Tua pana amah zum khan a tawm veng hong tutpih in. Tua ahih leh volunteer khawng no bangzah kisam ding. Ko mi bangzah nong huh thei, nong huh leng hoih ding cih khawng hi mawk. Khawng lo tuate pen damin ngaihsun lai nung in ah. A lai sai. Guai, ka lunggim dan a kigenkhia zo lo. Crowne Plaza pi tenah, ko va pen hotel khan 400 a kibuk kei leh, hih a hall kizang thei lo ding i cih lai hong tun ni a. A dang mahmah muh ding. Hih a downtown a te khawng pen motor parking free lo hi mawk ahih cianga. Motor khat te ni khat tua zah hi sitsit ahih ciang tua pen mipite a ding ngaihsut ciang cianga lem lo lo mahmah ahih cianga. Tuate Kentucky Kingdom khawng zong cih ngaihna om lo a, vai tam lua, security vai tam lua. Tua om, om mawk. A nidangin zong a tua kim khawng a zong a mai khawng vakvak veng aw. Tua bang biakinn thupi le biakinn hoih mu kei veng aw guai. Topan khuadak khuan hong pia lo zel hi vaw nidang a i vak hang maw. Tun tua biakinn na sel lua. Ei gambup khawmpi a mi 1200, 1300 pen 1500 tam biakinn pi khat na mawk lo mu tua lai-ah. Ka laisai, ka laisai. Ka kiho uh leh a pastor pan ko zong BWA tawh kizom pawlpi kai ve vua ci sawnsawn. I bul a kibang hi lailai. Ka laisai. Tun tua pastor pa pen Louisville khuapi sungah biakinn pawlpi mi, biakinn a lian pen nihna pastor pa, May kha nipi masa takte nipi sang hi lai hun zang ang pai ding. Tun zan ni ki-confirm khin ta. Ang pa hun hong zang ding. Amau pawlpi sa ei na siat zawk nang mu ding. Khut beng, khut beng, khut beng, khut beng. A laisai. Pastor Khai hong pai lai-a, ko gina kei hong bangmah zong kei biakinn hong cing kei, a cih khial khol bang kei, ka la lawmte dawi lopi hong cih dia Topa na sem lai ding. Halleluiah! Halleluiah! Amau biakinn va pai leu cin, na nuih uang zaza inteh. Pulpit tung khawng ka dak teh. Ka laisai. Hih pi dimin kikhawm muaimuai le nuam tei mah sin te maw ci biakinn. Louisville khuapi sungah biakinn lian a nihna. A khat pen Southeast Christian Church, tua pen a nihna hi. Tua pen tun i vai ding khempeuh a lemlem hi mawk hi. A lemlem ding a lawmpa hi lai hun zang ding a May kha nipi masa ni nga ni a hi lai hunpi zang ding ang pai ding hi tai. Ei pawlpi pen maw, hong gal muhte sang hong nai muh, nai tak ang muhte in maw, hong it zaw hi ei. A gal muhte in bel kha vei si khang sa in hong mu taktakte in Topa ci dan a maw. Guai, i lungdam dan a nam tuamtuam om in cin tuate pawl, ei makai khat a i lungdam dan zen kigen thei lo. Kigen thei lo. Tua khempeuh pen a zawna hong zawng, hih bang dana bangmah thei lo a paralyze a cih dan i thei lo taka i Sydney pan a upna tawh hong zawng phei na hi zen hi. Biakinnpi hong tun, zia lai hong tun phei. Leitung a maw lawm hoih khawng Pasian a it ngeungeu khawng lawm i neih khawng pen i hamphat dan kigen thei lo. Kigen thei lo. I ZBC Lai Siangtho sangpi in 501c3 bawl nuam in tuma kum li lai-a bawl in a document cing loin hih ci koih dap in tuni dong information them zong kingah lo a hi ciamcip. Tuma kha khat lai-a lawmte in ah, no a na lawmte uh gina deuh ve aw, bangbang hi ta leh na sit nite uh gina lawmlawm in, na sit nite uh tawh no siauhna khat hong nei leng hoih ven tawh, i 501(c)(3) sang min tawh i ngah kei leh, zalamte i Kawlgam khawng pan mi kisam ziatziat nuam diai teh cin. Ai ve leh cin, sangbaw thukimna tawh kei tavuan hong pia in ah, hiai biakinn leisa a zangin, hiai sit nipa samin, information khempeuh pia in, tua takteh hong ten toh leh, tukal ni li ni Thursday ni a 501(c)(3) kingah hi ngeu zen hi. Khut beng ding nei guai, na sia luai ven tua. I sit nipa nong kansak kei leh, tu zaw kum 10 a zong ke di lo. I hih theih loh teng bang mahmah hih theih loh a i om laitak a, itna le upna tawh hong zawng ding lawm hoih i neih mahmah Topa hang hi. Hih lai-ah Jesu khephung ah, Jesu kiang i lawmpa tun limlim lehang, i buaipihna denteh hong bei ding hi cih upna a nei viuveu mi li a it kha a neih pen hih pa a khantawna kambak a an vak lawn loh dinga, a dam nadinga Topa lamsialna hi zen hi. Jesu khephung hong tun. Pai o kikhawm ni, pai o piakhia ni, pai o Pasian min phat ni, pai o thu ngen ni, pai o Topa maipha zong ni, hong ci tantan lawm hoih khat le nih na neih leh na khan pen na nuntakna kisong solawi ngei lo ding. Na nuntakna limlim pai o ci a na a Jesu kiang tun ding hong genpih tantan mi i nei nawn kei leh i nuntakna pen a zau tai ding a lampi tai. Jesu kiang tun ding hong a na pai ding, Topa min phat ding ni, pai ding thu ngen ding ni. Guai, innkuan sung khawng a zong nute khawng in ah, pai guau tate kithawi biakinn pai ding. Pate khawng in pai guau zi le tate biakinn pai ding. Ai kei leh nu le pate khawng bang pawlkhatte bang a thanem zaw leh tate in pa nu biakinn pai ding a ci tantan i om leh, hih a zawng liailiaite i upna bangin ah tuate upna tawh cinate, khutzaw khezawte Topa na damsak bangin ah innkuan sungah Jesu sungah upna kician a nei zawzaw tiangin innkuan khawng a kilamlam na hi mawk hi. Ut cih bang hi lo. Hih a zawngpa lah, zawn a ngahpa lah ut khol kenteh, tua khua sungah kipua latlat, kizawng latlat ut kenteh, maizum huai sa inteh. A kum zong tam lo khol lo ding ahih man zong maizum kha vem. A zawngte zong zum huai sem zaw lai. Tulai bang le man kizaih cin kipost vem cin ka laisai leitung bupin gensia lai vem. Mi mahmah in hong gensia inteh, mi mahmah in mun khempeuh ah hong post in cin latlat zenzen a ci zong a dimam ding hi. Phamawh kei, Jesu kiang tung peuh leh i buaipih nawn loh dingin tavuan Jesu in la ding hi ci upna a nei lawm hoih a nei uh hampha lua hi. Halleluiah, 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 halleluiah. Guai. Aw. Zanhal nitakin ka makpa in ah a gang mung kam mungin, a Pu Khai aw, Jesu a it ngeungau sung le pu kong neih mahmah, nuam mahmah, nuam mahmah in. Ka makpa pen phatna loin ka sanggamnu tawh kiten ma-a zukham a, aman zong za kik in cin phamawh kei. Ai ci hi lel. Tedim khawngah a om omna uah puanten khat le sawtci liangkhai khat tawh Pasian thu cih peuhmah ngaihsut a nei zo ve. A yang Topa in hong khel in a nuntakna hong kilamdang in, tua pen ka nau bangin bel kum bangzah hiam ka thunget khit teh Topa in ka thungetna hong dawng hi ci-a teci a pan ngeungeu ahi ve. Aman zong ka zi hangin Jesu kiang a tung hi a ci lian. A yang a hih ding khat a hih loh khak man vua Topa in a na khat veve thu khat om in, ka makpa hong piangthak lian. Pianthak lian cianga ka naunu lungdam luai cianga thu deih taka nget le zan thapai a Topa kiang pan telna khat nei in ah, bawngtal khat a nei uh khuataw a, a khauh pen tua khat go dingin lungdamna kipsak ding cia ka sanggamnu tungah suah cih taka suak ahih cianga, zingsang cianga ka makpa kiangah ka sanggamnu nah bangmah te u aw, a kum hi tan ngeungau Jesu khephung i tun nadinga i ngak a thu i nget ahih teh lungdam lua mahmah ing inah, thu ka nget taktek hong suak lua mahmah in, i bawngtal lian neih penpen khat go in lungdam kohna kipsakna khat nei ni a cih leh ka makpan ka laisai go lo ve, tua bek hi ven i neih. Na phal lo. Aman bel na phal lo bang ciah tua go mawk lecin i sum a dang lo, tua bek i neih lak a lian pen i bawngtal hi ven khuataw a kikhah. Ka makpan phal lo. Ka nau in hi lo hi vua, ka lungsim hong suak lo mah, mang suak lo mahmah, kiom thei mahmah kei ci. Tua leh ka makpan tua hi i neih lian penpen go kei ni, go mahmah kei ni na ci. Go lo. Sani ni hong tung, Nipi ni hong tung. Nipi khuavak ni a siapa ciah ta, kembawl siapa ciah ta. Nipi khuavak ni a ka makpa a gan ven suk dih ding e, khuataw a cia, khuataw a tai nihna ah Tuiluak zang a gan nen dih a paisuk phiauphiau leh Tungtun zang a a gan na si velval mawk a si sa nam. A koici thu hi mawk a la ci. A bawngtal khat neih sunsun, a gan lak a lian penpen, neihsa lak a lian penpen a neih bawngtal a si sa nam velval. Sa in la ne lo, bang in la ne lo, a hoih kha la om lo, gan nat om lo, gan pul om lo, Tungtun zang ah a si sa na om. Ko bang hi mawk de cia, a si hun ding a tuattuat teh ama upna ah Sani ni Paula si lian in ci, a namdan cinah Topan go ding cia a zi tungah hopih pen Pasian in aman ka lai i neih lak a lian penpen hi cin a phal loin, a yang Pasian in hih pen a si veve dinga Topan a deihna khat om ahih maninah neih lak a lian penpen tawh lungdam ko zo lo ding na hi uh leh a neih lak a lian penpen no vai tuan ken ci ei cia a gan a si lian ahi. Topa hopihna a zi tungtawna Topa hopihna na mang lian henla na go leh tua pen lungdam kohna kizang dingin a gawh lo hang tua gan pen sa nek theih lo a si veve. Pasian in kisam a sakte tua bang khawngin piangsak mawk vaw lamdang ka sak. Zang khat tuan lo. Hih Jesu kiang a tun mi lite pen ei takah om pawlpi mite kei a kipan Jesu kiang a tun mi lite bangin Topan i upna hong khauhsak ta hen. Jesu kiang a tun mi lite bangin ei a ding zong Topan mi hoih mi pha tampi hong puak lai ta hen. Khut beng ziahziah ni, halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin khut le khe a zawpa bel khantawna a lawm a gualte bang tawh kiho leh a thanemna bekbek a sut ding om ding ahi ve. A lungkhamna, a cihmawhna, a khasiatna a dim lo ding ahi hang Jesu kiang a tun takteh tua khempeuh huih mu ta banga a veng hi zen hi. Khuahun cih khawng Topa in hong khel nop teh maw? Nisa velval kim lai a kisap leh guah a zusak thei. Guah a zu kim lai a kisap leh ni a sasak thei. Phalbi, tuk, khuakhal, ama hun hunah bawlpa in i nuntakna khuahun zong a hun bangin hong bawl thei lua hi. Tu laitakah mi nang hong muh cianga ziahte innkuan kamsia mai sa sing, haksa tuak sa sing, a van uh gih tuak sa sing hong cih pen den takteh ziahte innkuan hampha sam ei, thupha sang sam ei, nopci sam ei a cih ding Topan koih thei hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topan khuahun bawl thei hi. Topan a ut bangbangin laih thei hi. Khantawna sih ding ngaka lupna an kam bakpa, khut le khe zawpa, a lawm a gualten zawng lengleng uh a Jesu kiang a tut takteh amah mi huh siahsiah zo dinga Topan damsak mawk hi. A Lai Siangtho a nuai bang ci ta, hong dam mawk. Mi khempeuh lamdang sa lua. Lamdang sa bek hi lo, aman bang ci ta, Pasian min a phat hi ci lian. Guai, ka lungdam dan teci khawng i pan, pawlpi sung teci khawng nong pan takteh nidanga na pan ngam lo, na bangci a kum tampi na kholkhol khawng uh Topa na teci pang ding a hong hopih khia cih khawng zong Kha Siangtho nasep nai mawk ei te khawng zong. Ip zawh tan bel om e, Pasian nasepna khawng a hiang maw, Topan lawnte maw, pang kei leng i ci bang a ling keuhkeuh liang khawng a om hi ei khat veivei. Topan ama hoihna khawng na pulak ding khawng khat veivei zum ngaihsut a, phamawh kei e na cih hang, na lungsim sunga ihmu thei lo dia hong bawl tentente genkhia in, Topa hong piak ding thupha nai luai ta hi. Khantawna lamet bei ding pa, khantawna mi lungdampa suak hi. Pawlkhatte bang kikum dia um kai. A khatvei ni mahmah an kam bakah a innkuanpihte buaipih maban nei lo pa, mi lamet bei pa hi lo maw? Tuni bang ci bang a vak zauzau maw kha leh? Pasian min patai bang a om zauzau maw kha leh? Lamdang liang sia le cia, a mu khempeuh lamdang sa, ama hanga Topa maipha a zon lawh bang mi a dim a om ding mawk hi. Tuni na mimal kim Topan hih bangin a lamdang hong kilaihsak ta hen. Tuni a na upna pen nang um, nang a um bek hisak in. Na upna hangin mi pawlkhat damdam hi. Na upna hangin mi pawlkhat suakta hi. Na upna hangin mi pawlkhat gualzo hi. Na upna hangin mi pawlkhat cidam hi. Tua nang umin mi pawlkhat kilamdang in, nang kilamdang hi lai. Mi zong kilamdang hi mawk hi. I pawlpi Topan hong makaih dan, zani sun khawng ka tuatte a ka lungdam dan. Oi Topa, sa, oi ai lian sak lam la, Mizo gamte pau, oi, ci, ci, ci. Mizo gam pau, oi ka pa, ci dan. Topa hong makaih dan, oi Topa, a ko la, a kia kipan a gina sana la om kei ung. Nong ngaituam bawl dan, nong ngek bawl dan, nong ngaituam it dan, a la lamdang sam ei, lamdang sam ei. Pasian hong ngaih, hong it dan khawng tuat ton, tua kum 10 sung khawng hi ciat toh ve vua, ka lai, ka lai, ka lai, ka lai, ka lai. Zani a Bowling Green pana, khatvei ni a Cialpi va bawlna pana, Bowling Green pana, upapa pana cin ina, aman na cin general contractor ci, modung lai suang velval. Nang bang teng sem na hia leh? Ci leh, inn zong bawl, paden pauh zong bawl, dailen buk zong bawl, tuibuk zong bawl, meikhawng zong a kisam khempeuh ka bawl. Tua hi lo maw ko kisap. Ka lai, ka lai, ka lai, biakinn ah kisam tam peuhmah hi, ka lai sai. Ko khatvei leh restroom khawng khak zel, khatvei leh aircon khawng a pai lo lam la thei se lo, kum 2 bang zang ta. Tuiphumna khawng zong ko, a pamna zong ko hih thei se lo. A hon bek thei kei bang pen a bawl thei thei lo. Khatvei ni a Mangkangte sap leh, Pastor Khai, kal 3 sawt ding, 1300 deposit nong piak loin kipan thei lo ding. A lai tam lua a kiciahsak. Zani zingsang nai 10 a hong tung a lawmpa tawh nih, a van teng uh tawh mawtaw dima van teng uh tawh pai. I kisap khempeuh ensak. Tun kongkhakpi, hih exit mei khempeuh a tang lo a vekang bawlsak hi lai. Hih tun hih taka tuiphumna tuipam bang nen leucin a lu pen a original sang hoih zaw lai. Suai zawng tawh hong hi zaw. Hong lecin tui pai seuseu. Cia taka tui pawlkhat cian kei mawk a cia, hia bang cia tui hi ci cian cian e ci leh lawmpan, hih bang hang hi tui cian ci. Lawmpa hia lutsuk inn nuai-ah a mawta tengin, cia mawta hoih ve aw, bang hang hi lai tui cian hiam? Pai a om hia a puah ci, om mai ci. Ma va pusuak hi lai, ka lai hi lai kikhak hi lo maw ci. Tua hong sak in tun tan saka a vang silsial hong thuahsak. Tua tui khempeuh veka bei siang pah. Hong hanciam lai uh lawm, pulpit lam ah keng tang ning in tua lam keng ka ci dan thei keng hi lawm. Hong hanciam pha mahmah lai deuh cin. Tun Monday ni teh hong pai nung ei sia. Kongkhak fire inspection ten tu kha bei mah hong pai ding. Hih biakinn sungah kisam khempeuh na bawl kei uh leh penalty ngam ding ci le cia. I kongkhakpi zong a tawh kikalh bek ahi ve tun. Fire inspection ten tawh kalh bek hi lo ding. Amah le mah pubung sa kikhak bakte zong thuah lai ding ci mawk a cia. Tua lawmpan zonsak. Hih lai-ah om kei, ko kiangah om ci lian, a van, nipi khuavak ni takte a van teng tawh hong kuan phei lai ding. Hia taka kum 2 sung hia lampang peuhmah aircon la ngah lo, heater la ngah lo pen lawmpa inn tung khum vum vaka zia taka ai le, lai sai zia, hia khum vum kikhak hi lo maw ci lian. Tua pan hong honsak, en takte a nuai-ah i hon leh pai ziahziah. Nupite i van koihna zia lai pen mei khempeuh mit. Nupite in siapa mei mit ci mawk. I thei dan a kibang hi ve aw tua pawl. Kei hong ka ci dan a thei tuan vet lo veng ci. Ka dawn nan thei lo ka pai pei le mial bek bak a van tua na khempeuh. Tua i va paisak lawmpa nong en. Aw. Ka laisai. Hong nak bawlsak lo kisa. Hia taka a mei pai lo pen paisak in hi lama a nawl khatah a khalau khat hong bawlsak liangin tun a sung lut kul lo la pana. Hi leng. Ka laisai. Ko a zong ZCC Bowling Green a Sia Mungpite ke ko ya ko a zong amah hi biakinn te i lei takte kum 40 kum 10 kizang sai cia maw sia i puah kik teh a kum 10 sawm a kimang hi vekin ko a zong ka puah teh tua bang dana a hoih siset hi ci. Ka laisai. Tuate sem ngeu general hi zen ahi ve. Mangkangte vial sawm kim samtangin hi ente hi hong en lian. Hi ente pai-a aircon ci leh ko department hi lo a ci lian. Aircon te sam leng hi lak phei leh hi kei tu kisai ki ci lian. Hang lawmpan a veka thei. A pil dan maw. Ka laisai Topa. Tua pen Mangpi tawh i pawlpi min tawh cialpi va bawl genggeng phei i a ka hi zen ahi ve. Halleluiah. Cialpi va bawl kei leng tua na cin general contractor peuhmah company tua bang nasem ta zawa na kumpi matpongte na nga sem ahi lam en a thei ngei lo. Aw. Ka laisai. Tun bel meilam ci le la siam lo kisa kigen zo lo sakah. Tua lo themthem cin a khangah. A go tel go dan le. Bang ai ka duh lai ci dan le. I kisap khempeuh. Tua themthem teng bel ei hih thei themthem teng bel ei pawlpi sungah a themthem teng en hih e. Ai ang. A laisin nei lianga amau a semte nei mawk ahih cianga. Ka laisai. I lungdam dan kigen zo vet lo. I lungdam dan. Tun. Ya, sia ina cuipia tang thum khawng tuibuka kiai cianga. Tua zong Monday ni takte tawh le a cuipia hong pua phei ning. Ya khatvei na ka dawpna cuipia hi ya khala om kei ci lai mawk. Aw, Topa. Kei sep theih dang om het kei, nang kong it biambiam ding lo bua dang mahmah om kei. Topa it peuh leng a sem thei ding mi a na tam lua ding. Hih li teng lo buang zong vitamin ne a ban hat khong zong tampi tak om ding e. A cidam mi li, mi li bek hi lo ding e, hih pa zawng thei ding. Hiang, mi zawng thei ding a khua sungah zong za bang om ven teh aw. A hiang, hih li teng Topa in zang a Jesu kiang a tun hi zen ve. Topa aw, kei hong zang inla na minthan nadingin ci-in ki-ap in, nang hong zang ding Topa hi zen hi. Topa hi zen hi. Tu laitak khawngah, innkuan khawngah, kitawngtawng liang khawngah, biakinn paikuan khawng ciangah innkuanah khat zong kisit lo a pai ding na cihte ta khawngte khat veivei naupangte khawng tawh ahi zongin a themthem khawng tawh ti zeuhzeuh a mang. Tu zawh kum 20 kum 30 khawngte kha lai. Ka pa in hong tang paipih lai khawng, ka nu in hong tang paipih lai khawng bel thupi sa mei maw? Ka nu le ka pa mahmah hong itna lian sa mi a ci ngeungeu a teci pan hong om dih zen hi. Tu laitak a tel lo hang denteh hong tel dih. Tu-in sanginah taulengah biakinnpi lungdam kohna video en ka naupang teng Tuangbawi le Mangpi sam ka gei-ah hih lamah Tuangbawi tusak, hih lam Mangpi tusak en vuau hi hi ei no et ding. Hi hi ei no et ding en vuau hi hi ei. Topa in hong hehpih lo hi leh no khawng zia taka bombi sungten vom lingleng lakah a na ding ding. Zia taka bombi sungten vom ling lakah leivui lakah no a om ding, no pen na om nading uh hi lai hi. Topa hehpihna tu hi lai-ah a tu na hi uh hi, en un. Ka cih leh mau zong unau hong kikum sam Tuangbawi le Mangpi. Pa, na tangthu gelh o. Hong ci en. Pa, na tangthu gelh o. Thupi lua teh. Zia kawma nang khangkhia in tun hih khawng om ci. Ko khawng nong tunpih mawk pen. Pa aw, na tangthu gelh in. Cia hong sawl nong uh hi. Bang hang, a video a muh mawk tak cia, tua tuma kum 40 lai khawng tawh I khuasung a leivui kibang lai ven tu dong maw. A kibang lai ve. Oh. Hi mawk mah ei. A leivui tu dong na na kang nai lo. Mei khawng bel na na om sam. Tui khawng zong na ngah sam. Khualamte tui ngah khawng bang kei bang tu zong um zo nai lo. Bang hang? Tuizawl ngen a vak mun luak kai cianga haksa lo peuhmah i cia tun tui ngah inn tekah cia ka hong ci mawk. Hong gen e nang i mitkhap a luai thei lo liang bang. Um zo lo liang. Topan tuni inah tu laitaka na dinmun pen tu zawh kum 10 khawng teng kisut ding tai ve. Ka laih. Tuma kum 10 lai khawngah a laisai. I biakinn sungah i siapa gengen khawng pen ka lai siapan upna ci tateu zongin khauh deuh lo ei maw cih khawng tung mawk sia le ci dingin teci pang nuam bang khoi khalip a bang keh dih mawk in. Topan na lianpi hong sem ding hi. Halleluiah. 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 Tua ahih manin tuni inah uppih damna. Nang zong um in. Mi a zong uppih in. Upna tawh damna bek om kei. Uppih damna om hi. Uppih damna om hi. Tu laitak khawng na upna a khauh khol kei leh mi a uppih in. Denteh nang zong mi na uppih dinga kilamdanna hong piang ding hi. Tu laitak na dinmun khawng pen kuaman hong eng kenteh ci khol kei in. Haksa na sak penpen laitaka na dinmun khawng hong eng a tam lua hi. Nang hong eng a mi a tawm dek hi zenzen lo hi. Tu laitaka na dinmun teitai khawng lupna tung khawnga hih pa banga a lamet bei na hih leh a lawmte lih upna tawh a zawn lengleng laitakin bang zawng lai sa na va ut thak eh. Hih kongkhak bing hi lo maw? Hong cia bing kivawh inah ci gawp leh a khantohna dam lo dei ve leh. A hiang zawng lenglengte zawnna banga lungdam taka a zuih lenglengte a khantohna cidam hi. Topa na kammal tungtawn malkim thupha hong pia ta hen aw. Worship makaite hong kahto unla Pasian min phatna khat nasiatakin na nei dih ni inah, Topa min phat dih ni inah. Guai, na upna Topa in tuni inah thupha hong pia ding hi ta hi. Na dinmun hong laih ding hi, na kho hong laih ding Topa hi. Hehpihna tawh a mai zong pai mai unla, i kho hong laih ding Topa bek om hi. Amen. I dinmun hong laih ding Topa bek om hi. Amen. Bangmah lo panin. Ci sa dih ni. Tua sa dih ni, pai dih, pai dih, pai dih. Tua la sa dih ni. Tua la, Topa min tawh sakhawm lele dih ni. Bangmah lo panin a cih pen maw? Leitung zawhna hi. Leitung zawhna maw? Tua sakhawm dih ni, Pasian min phatkhawm dih, tuate thu ngenkhawm dih ni. Amen. dinmun hong laih ding Topa bek om hi. Tu laitak a na dinmun tawh na nuntakna nga ngeungau kei in, den ciang Pasian vangliatna thak hong tung ding hi. Topa tungah i lungdamnate ko, i lunggulhnate ko dih, niute naute. Uppih damna om hi. A zawng liailiaite in up mahmah uh a Jesu kiang tun uh hi. Lawm hoih penpente Jesu kiang hong tunte hi. Lawm hoih penpente Jesu khebuh hong tunte hi. Topa tung i vekin na lungdamnate ko in, lunggulhnate ko in i vekin a kiap dih thu ngen ni. Halleluiah. Oh Topa, nangma tung ka lungdam ei Topa. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Oh, halleluiah. Amen. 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 Halleluiah. Halleluiah. Oh, halleluiah. Topa nangma tung ka lungdam ei Topa. Minthanna le pahtawina khempeuh Topa nang hong pia uh. Oh, halleluiah. Amen. Amen. Oh, halleluiah. Amen. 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 Oh, Topa nangma tung ka lungdam ei Topa. Nong hehpihna ka lungdam ei. Nong makaihna ka lungdam ei. Nong gualzawhpihna ka lungdam ei. Oh, halleluiah. Amen. Amen. Hey, Topa nangma tung ka lungdam ei Topa. Bangmah lo panin kipankhia, beidonna hangin khitui luang zel mah leh, Topa dong hong tonpih, hong makaih Topa, muantak le beltak nang na hi. Ka mailam ding bangmah lau lo kei. Amen. Leitung a zo Jesu ei. A kul le kei a dingin Topa. Ni le khate zong a khawlsak hi. Topa, nangma tungah ka lungdam taktak hi Topa. Ko tha tawh bangmah ka sepzawh nawn loh laitak un itna tawh nong lenten hi. Upna bekin damna hong pia lo in, uppihna nangawn tawh damna na pia hi. A zawng liailiaite upna Jesu na muh ciangin khantawn a khutzaw khezaw ding pa Topa na damsak hi. Pa aw, tuni in ah hih lai-a om na tate, amau upna nangawn a bei a thanem tampi om ding a, pawlpi upna, kote uppihna tawh ka nuntakna uh khang kilamdang ngiat ding hi. Amen. Maw Pa, tuni-a maban haksa sa khawng, tu laitak lian khawng a lungkham pen laitak uh, a thanem pen laitak uh, lunggim laitak khawng om khak leh, maw Pa, ka lungdamna uh ko nung kipan ding hi ta. Amen. Ka gualzawhna ko nung kipan ding hi ta hi. Amen. Ka nopsakna ko nung kipan ding hi ta hi. Amen. Oh, kote nong makaihna nuam lua uh hi Topa. Amen. Bangmah lo a kipan na tate, kum 10 ciang a lungdamna tawh mual hong suahpih na hi ta hi Topa. Amen. Bangmah lo panin, oh, kipankhia, beidonna hangin khitui luang zel mah leh, hih ciang dong hong tonpih, hong makaih Topa, beltak le beltak nang na hi. Ka mailam ding bangmah lau nawn kei. Amen. Leitung a zo Jesu nei. A kul le kei a dingin Topa. hi. Aizawl ah kuamah gualzawhna ka ngah mateng a cihteh, nipi khapite na tawlngaksak bangin na tate gualzawh nading le nopsak nading le daupai nading le gualzawh nadingin tunin na nasep na sem tawntung hi. Amen. Tuni takin hong paite lakah lunggim hang paite lungdam san ciat ta hen. Amen. Thanem sang paite thakhauh san ciat ta hen. Amen. Damlo hang paite dam san ciat ta hen. Amen. Maban bing hang paite maban kong kihong san ciat ta hen. Amen. Nasepna silbawlna vai lunggim hang paite lungdam san ciat ta hen. Amen. Inn lam khawng a nu le pa u le nau sanggamte hanga van kik a neite a tawldamsa vanzang san ciat ta hen. Amen. Topa, na pawlpi na sisan tawh na lei hi. Nong makaih hi, lam nong lak hi. Amen. Kum 10 mual hong suahpih na hi ta hi. Amen. Tukum in ah Topa tungah lungdam koh kum ding ahi ta hi. Amen. Topa khutma khemate phatphat ding, sasa ding kum hi ta hi. Amen. Amen. Topa makaihnate sutsut ding, lungngaingai ding, nuam zungzung ding kum hi ta hi. Amen. Hih Jubilee kumin na nasepna lamdang kipan lai ding hi. Amen. Jubilee kumin na vangliatna kipan lai ding hi. Amen. Jubilee kumin Topa cidamna gualzawhna kipan lai ding hi. Nopna daupaina kipan lai ding hi. Cihtheihna kipan lai ding hi. Nasep pai nasep pa kipan lai ding hi. Jubilee kumin lungdamna thutak tampi piang lai ding hi. Amen. Jubilee kumin innkuan bangkua sungah Pasian vangliatna kilang lai ding hi. Amen. Jubilee kumin leiba thangba mual cim ziatziat ding hi. Amen. Jubilee kumin suan le khakte hong piang ziatziat ding hi. Amen. Jubilee kumin inn pha lo pha tampi hong piang ding hi. Amen. Jubilee kumin cina luna teng dam ziatziat ding hi. Amen. Oh, Jubilee kumin ka nu ka pa ka u ka nau ka sanggamte zong a na mun ah Topa vangliatna mu ngiat ding uh hi. Amen. Jubilee kumin na mi siangthote i lai mun ah tampi hong puak kum kipan ta ding hi. Amen. Topa, lawm hoih lawm pha tampi ka neih kum zong hi ding hi. Amen. Mangvom mangkangten kote it piang it kum zong hi ngiat ding hi. Amen. Nuam ung. Tuni tak hi ciang nong zawhpih ka lung uh dam. Online pana ngaite om le zong a omna munah tuni in ah ama upna kicin kei le zong uppih, mite upna tawh, itna tawh, upna hangin a nuntakna kilamdang ta hen. Amen. Tuni a hih lai nangmah kong pahtawina in leitung bup thawn vangvang ta hen. Amen. Hih lai hong pan lamin kong phatna un leitung bup thawn vangvang ta hen. Amen. Mite in Jesu nangma lim le mel le a pan mu ngiat ta hen. Amen. Nangma lawnna ngah ta hen. Amen. Nangma aw nem za ta hen. Amen. Khanggui kilamdang ta hen. Amen. Aw ka Pa, ka makpan Pasian a it khanggui tawh ka kizopkhak mahmah ka lungdam hi hong cih ngaungau bangin, tunin Jesu aw, na khangguite mite tungah kizom tawntung ta hen. Amen. Na itna khanggui in mite kilamdangsak ta hen. Amen. Na itna khanggui in mi nuntakna khanggui kilamdangsak ta hen. Amen. Tutak hi ciang nong makaih nong kithuahpih lungdamna ko in Topa Jesu min suangin thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Amen, amen. Biakinn ah halleluiah sagih vei, khat, nih, thum. Halleluiah, nih vei.